Ala fai mai ai whanunga le lei o le ni tai au fōu ilu tātou wa tunuu. Ea ai me se fōi o le ni fōi ansunga fua le tai au fōu ma lolo sui fō manuia ilu tātou wa tunuu. Ea ua maua tu fōi le pongi sa ta oto. Ea ilu tātou wa tunuu wa malolonga ma tō whanga i le pō ane pō. Ea le fōi wa tātou wala fai mai alu tātou atunu ui le ni fo ia se fōu ma le ni tai a fōu. O le vi inga ma le whawhitai ma le whamanu si sili e whapenao na whawhitai e le alofa ma le anga le lei o le tua mo i tātou. Ona o lona alofa ma lona anga le lei sa te ita ina mai ailo o tau soifua lau le lei. E ai meise o lo mātou wala. Ai le fia ngai le tangata malana ya ti aia i le neifo yaso ma le neifo i vai yaso. Awa le o tātou iai le amatanga o le ni vai yaso. Wha tātou whawhitai le alofa ma le anga le lei o le tua. Awa tātou au lia mai le nei vai yaso fou ma le nei tai au fou. Ia au le tātou te talo e whapenao na whamanuia le tua i le fōlaunga ma le savalinga si o tātou atunuu. E ala i le nei fo i vai aso. Vele asi o tātou tāpua i lo tātou tua. E ala i le tātou sauninga lotu. E o whapenao na saunia matapene ina lana au na. Le fionga i le ti akono i a aivalotu tau. Le kale si katoliko i a ifasito o. O le mitanga luenga Maria Immaculata. O si mai whawhanganga le tunu o le tātou tāpua inga. Ea ile ni fo'i tai au. Samoai, e leo le taimita ua ea le nei e la langa i panga. Ma maulia ala palapa o malo i funga. Mana tuai le anava le toloa. O le alava o utua noa ma o utua ngia i le ne yaso. Ufi ia wha manungase. E se o tātou ma au i le langa. E ala i le nei tāpua inga whaafutai. O le a tātou tāpua i atu i le atua. Ua vivi i atu lo loto i le alii. Ua oli fo i lo wanganga i lo watua lo whaola. Ua ua sila i lana au na fafine. Ua wha maunga loina. I le suafa ma malu o le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le a tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Oh,
Ia whatasi le li ma o tau. Fola folanga o le tala le lei ma le evangelia a Luka. Luka lo nam ta upu mua mua. Fola le foi upu e luas fulu ma le ono fa a wau i le tolus fulu ma le balu. O le matua, o le ato oe, ma e whana wina se tamatane. O le ono masina wa awina mai ai e le atua o le angelu o Kapirielu i le ai o Galileia, o Nasareta le ingoa. I le taupou o le ainga o Tavita, ua faufautane i le tangata ingoa i a Iosefa, o Maria fo'i le ingoa o le taupou. Ua uru fale mai le angelu i a te ia, o na whapea le au ia, si o walofa i a te oe le ua alofa ina, ua i a te oe le ali. A ua atu vale o ia i lana upu, ua tau natu foi o ia, pe se a le winga o le nei alofa anga. Ua fai mai le angelu i a te ia. Mariae, aua e te fefe. A ua alofa ina mai oe e le atua. Whauta foi, o le ato oe ma e whana wina se tamatane, e te whaingoa i a te ia o Iesu. E sili o ia, e ta ua foi o le alo o le siri ese. Fua i atu e le ali i le atua i a te ia le nofua inga ta vita lona tama. E whai o ia matupu i le a ingo i a kopo e whavavau, o lona malo foi e le ai iso na ngataanga. Ona whai atu leo Maria i le angelu. A whape whea le mea nei, a wāu te le loa sitane. O tali mai le angelu i a te ia. E a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te oe. E wha malu i fofo i a te oe le mana o le siri ese. O le mea lea e tā uai le tama pa ia e whana umai o le alo o le atua. Wha uta foi. O lou a inga o e sapeta ua tō o ia ina ua loo matua. O le tamatane foi lana tama. O le ononga masina le nei le na tā ua e pā. A wae le ai lava se me tasi e le mawhaia e le atua. Ua whai atu Maria. Whauta. O au nei o le au na le alii. Ia whaia i a te au e tusa ma lau whitalainga. O nāru ese ai lea o le angelu i a te ia. O le tala le lei a le alii. Au o se manatu whaaleanganga. Mai le awhionga pa ia le atua na fola ina. O to whinga ma le wala au wina o le tangata. O le mea mai le atua. O to whinga ma le wala au wina o le tangata. O le mea mai le atua. O le aso le nei ua whama manu ai e le kale sia o au i le lalolangi atoa. Le tupu i makulata o Maria. Po le tupu o Maria e au noa ma le angsala. Po le tupu le i lao le tinapa ia. E mafua mai. Ona o le wala awina ma le tauwhinga le atua i a te ia. Na filifili ai o ia e le atua. E whai matinao le whaaola o le lalolangi. E whai matinao lona alo i Jesu Keriso. O le tofia ina ma le filifili ina o Maria e le atua. E leo se mea na whaanatinati o na tupu. Po se mea na whaatope o na whai. A o se mea na tupu mai le amatanga maafua mai le fuafuanga o le lalolanga. Ina ua pa le ulua i tangata i le angsa. To e sa ili lea o le atua i se awala e whaafoi ai le tangata. A wao lo na whaatusa pa ia. A wao le moa o lana fuafuanga. Pai mai ai lea o le valo anga i le amatanga. A o oe le ngata.
O te whaatupuina le wheitangai i a te oe ma le whawhine. O le whanau o le nā whawhine na te tui momomoina lo ulu. A o lau whanau o e le ngata e te tui momomoina lo na muli vai. O le whesili o ai le whawhine ua valo ia. O ai e wha autu i ai le nei perewhitanga. O ewa ea o le whiangainga tuai na masofa ai le whafuanga le atua i lona pa ia anga ma lona tamali anga. O le ewa ea na toi lalo popo ai le lalo langi lona fauwale ma lona leo stai na soli ai le polo inga le atua. Ua le o lea. Ai pei ona tātou whalongo ai le awhiongo pa ia le atua e ala le evangelia o le nei tai au. E ala le whaalinga le angelu ia Maria o i na tino ai le perewhitanga ma le valoanga. O i na tino ai le whawhine na valo ia i le amatanga na te tui momomoina le ulu o le ngata. E ala ilo na whana wina o le alo o le atua. O le atua le utino tangata. O Yesu ke riso o le alii ma le whaola o le lalolanga. O le mafua anga lea na tupu mama i Maria e au noa ma le angsala. A wawa to tofi ma wala a wina ma ta pena e le atua Maria e au wala mai ai lana whaola tanga. E ala ilona alo pele o Yesu ke riso. E i whaalongo i le whitalenga le angel. Si owa lofa i a te oe, le ua lofa ina. Ua i a te oe le ali. E matautia le whi au na sau ma le angel. A whai ua lofa ina e le atua Maria. A whai ua iai le atua i a Maria. Le ai whape ai le kalesia ua tumu i kalesia. Ua le ai se vai panoa o Maria e toi ofi ai se mea whale tonu o le soifuanga ma le olanga le nei. Leanga e le a fio mai le atua i le lalolangi se awala e le elea ma le palapala. A o le maloanga ua taunuu e mafua mai le moni o le alofa o le atua i le tangata. Na awala mai ai le tinapa ia la na wha o le tanga. Ta ua ia o tofinga. Ta ua ia o lo vala awina. A wao le mea mai le atua. Na ta pena ai e le atua Maria e ese mai ai lava o ia. Whalongo i lana tali. A whape whea le mea nei. A wao te lei loa se tane. O le manatu lea o Maria o ia o le tangata whatau waa. A o le soifuanga lea ma le o langa wha le tangata. Se ilonga lava o le mafutanga le tane ma lana ava whaato a maua lea o lea perewhitanga wa au mai e le angel. Ai whai mai le talia le angel. E a whio ifo le anganga pa ia i ante oe. Wha malu malu i ante oe le mana o le sili sili ese. E ta ua ai le tama pa ia e whanau mai o le alo o le atua. O le tape nanga lea o le tinapa ia e le atua. Wa fio ai le anganga pa ia. Ta pena whaapitoa ai Maria. E awala mai ai le whaola tanga i le lalolanga. E le se mea la tau ina whai le tahua o le ne yaso. O le tupu i makulata o Maria. O le tupu mamā e au noa ma le angsa. Ioe le kalesia ma Samoa i lau whaafonga. Tōwhinga ia le atua na totofi ai le tinapa ia. A o le whiau tau momoli. Toi wha manatu ia te oe. Toi wha manatu ia te a. O whaatahua o na whaatino lo tātou wala awi. O tātou wā mana ia tōwhinga na totofi ai oe, totofi ai a. Totofi ai tātou e le atua. Tātou te ngālulu e ai ma soifu ai le o langa le ne. O iai tātou le wha maoni, le taliti ngā le ono sai ma le loto tele whaatino ai. Le tōwhinga ma le wala awi. Aua ni ngalo.
O mea ia ua ia I tātou o mea na o mai le atua. Tātou te ngā lulue I oli ma le fia e whaia lo na whinanga. A o tātou langona le ola mamaha e peo na whaatino e le tinapa ia. Lona soifuanga na momoli a toa o ia mo le atua e tā pena ai o ia ma lana tali lo na whaatuatua o aule nei. Ia whaia ia te au e tusa ma lau fitalai. O e tali lo loto a toa ma lau whaatuatua e ala le whaatinonga o lau au nanga. O e tali lo whamaoni ma lau whaatuatua whaatinonga o whaiva ma utofinga ese. O e le whailotu, o e le matai tausi ainga, o e le tina o le ainga. So se matata ma so se whaiva o tātou au nai. O le tōwhinga ma le wala awina mai le atua. Manuia le whainga malanga o le ne yaso. Ai mai se fo o le tātou whaalongolongo I a fionga soifua le atua. Avea ia Maria, ma whaataita inga o lau soifua ma lo uola whaaleanganga. Amene. O le a tātou vi atu I le atua I lo na vi inga. Ia tātou te talo. Le atua ma manai, le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. Le atua o mea le lei uma. Wa mātou iai e tāpuai I a te oe whaatasi ma loa tunuu ma lau e kālesia. A wae te tau lava lea ma ono mea mo I mātou. O na mātou foi e vivi ma tāpuai I lau fio.
ona o loua lofa ma lou whaamaoni mo i mātou. Ai maise o la mātou whaaftai sili, e ala i le taulanga e tasi ai afe. Tāpena ina masaunia Iesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Ua mama ngalo ai i mātou li tangata ngisala. Mātou whaamau alalo pea, mātou talitonu le ali ie, o mātou lava o lau whanau, e palapala mai la e lau sila whanga. Ua le tusa i mātou ma lau whinangara. A vea ia le tongi ola na whaia e lau walo o Iesu Keriso, e whai mata e lenga e whaafou ai i mātou mo oelo mātou atu. Mātou wala a watu i ate oe. A lo whangia le whai ngā malanga Samoa si o mātou atunu. A lo whangia le ngā luenga whai a lau e kālesia. Ina ia mafuta mai oelo mātou atua e taitai ma tautai lo mātou sāwha le anganga. A o mātou folau atu i le whai unga o le nei tausanga. Ina ia o mātou taunu i le tini ma le aunga o lo mātou whātalitali atu i le soifua mai o le alii i le pepefo. I le manuia ma le fia mai ate oelo mātou atua. Ia i lunga ia i mātou umalawa. Ia i lunga lau e kālesia ma sio mātou atunu umalau whanau whātua umai le lalolangi atoa. Whāmanuianga oele atua mamana le ona le mana uma, le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le nau mai moa ma whaafonga lo tātou atu nuu i le tātou tāpo inga i le nifo i vaenga le tai au. Le ana saunia ma tāpina ina e lana ona le whionga i le ti akono i a aivalo tutau. Mai le kāle sia kātoriko i whansi to outa. Le matanga ruenga Maria i Makulata. E a peifo i ona saunia ma tāpina ina ia le whionga i le ti akono whamanuia le tua. Ia i lawa whionga i le ti akono ma le whane tua. Ia me se fo le tātou matanga ruenga le Maria i Makulata. Ia i nai whansi to outa. Ia i le nifo i tai au ma le nifo i vaiaso i tiu te mga ruenga. Ia o le ataulunga ia le tātou tāpo inga i le nifo i tai au. Ia ma le tātou whawhitai le tua. Ia i vi ingo le tua, ia wa fuile ni va ingo le tai au. Ia whawa waile o le tātou porkalame ia o le talofa Samoa. Vi ingo le tua mai le au whepesio le Iupeli Sili o le tofa mamau a le kalisia kāturiko.
tua e ofa fangia le rofa siri le moa fia falo no tu IP mas pulu amau number 1 mo le au whaafonga ale tu AP ia tutuila mamanua whapefoi ma le atu toe nau ia utau maua sa kirisimasi fia ma le manuia mai le si ufonga o Samoa le leitio lua api manuia lava kirisimasi talo pani and tutuane Tato sikile pa apesagi siwa lo tato lana pule pa so alili mo tato wau o le mea ringa seki kua i piwano o le maua i pese kua i eisi au fai pese i ua lewa e pei lau lea whaafofonga la oi le puni ala waa Benino tia fau ae whaafefea whale whatu e nari ma atunua siaki la pana tapu tonta chill le tu AP male fai yaso serenaders Asuao Felice Micaele le matangi mai se sae Le fui whaachasio tia maa heavy tama Rosa bye bye E vai vai le mata honfi pe ana fai ai tuma e le avia in fai mata ai via via ai fa le Rosa a in le factor tawanga ma le tele o nisio au fai pese ua le masino i lunga o le si fofonga o le aturu le 2AP Nisi o tātou vi inga o le tua ma whasa le longa whapisi nisi no wa mai ale tātou whaapolo ma le tātou whasangi e ilu tātou tāmpa au sili le langi pe ona saulia ma tāpina ina la na ona le whionga le ti akono ia aivalo te tau mai le kalesia kātoliko o le whioanga o whasito o uta ia ile nei foi vaenga o le tai au fou ia ile lofa ma le anga le lei o le tua ma lore so i fo manuia ia ele nei foi aso fo male nei foi vai aso ele fo longa foi male sa valinga so tato wa tunu ile nei foi masina muli muli ole nei tausanga le masina o te sema lua fe lua se fululima fa talofa ma o folofa tuai ia ita io so se fatu fai taulanga i fike ita io le kadesia ia o lofa penaona fa le malu fa tuia ia wa lava le aswino le punava io le ola tala ina o le tala le lei ia wa foi le tatou wola fale nganga mo le tatou fatu tua ia wa foi ia le tua malona fina ngalo ia malore so fo mnuia te tai le tatou wa tunu ia ile ni vaenga le tai au ia le tafu tolo le fainga maloa Samoa malore so fo mnuia ia me se ai o tupu matamali ia fale pono foi launga fale tu matausi ia le mai ale malosi ia o le nuu ia tuplang televou fa pe foi nai fanawiti ia malole soi fu manuia e lo tato wa tunu le nei wa tato wa lia mai foi le nei foi ia songa fua le aso valu le nei o te sema lua fe lua se fululima ia foi le manatu o le aso ana nafi sa ulu fale ai lo tato wa tunu i manu manu tapuai ia wa foi le anga le lei o le tua fai fai pea mo i tatou ma e ama le manuia le lava i aso o tuana i atu i tiute
o ngā luenga o fe au foi o le whanau foi ia i le vaitau foi o le selenga ia wai o manuiha ia o le tātou te talo foi le tua i whapenana o bina mai le mana o lo na nganga ia te ito luaina ma le malo si o tātou watunu wai meise Samoa ia i lana fo launga ma lana savalinga i le nei foi vai aso ia wa ele toi mamau foi ia e tātou wau dia foi leo le whanau mai o le pepe o le misia ia i le nei foi tausanga leo tātou tapisa ia ma tātou whaapisa o ai foi ia i le nei foi tausanga i le nei foi vai tau ia pei foi o na lausi lo fia le tātou watunu whamalore so i fo manuia ia i lo tātou watunu ia lea foi e tele na vala au mai ia si o tātou watunu ma mai foi a lātou whatalofa ia wa te tala atu ma le tātou leina telefonu le tātou porkalame o le talofa Samoa lua tasi whalu o ia a meise ai o le whatalofa nei o tātou paanga i Samonei ia a meise ai ia o paanga le tātou wala leo le mamalu si o tātou watunu ia meise i lātou lo mai mo ma whaafonga mai ia i lunga o le tātou porkalame o le talofa Samoa ia au nanga masani ale tātou wala leo nei le si ufofonga o Samoa le lua api ia meise ai le au nanga le tātou TV Iva po le tātou wala ata le TV Iva ia i le nei fo i vaenga o le tai au lewa ia le tātou wala au talofa ma lor so i fumanuia le nei tai au ia ele whakikia le nganga whakakai. Fong whakpi. Awa le kaulanga. Whape ngā unga mōlia e au unga kofi le kua. Ia. Le alofa malanga le leo le kua e le whakikia. Moni. Il soifua mo so kā kongola. O mawai aku. Le sapaki. Le aso ngafi. Sa kalai a pāpui pui. Ma fai koko au malu ai fale aku fanga uleri ya wa fo sivi inga mare pa kai ka ko ka pa usiri lilang le ngela wa ka ko mau wa ka au fo wa sia so fo wa fa po so pu mo ka ko wol ma le nga i o fa kai wa nga le sia ngo au pui ma au la vea ya me sen musunga manga le nga pa ia ka ko kere penge mo ka ko ma ku ka ngi ka au Momoli le nganga o whatukai. Lau a fionga o whongwhakalai o mo ka ringi kai au kupai. Tai. I le ala whai mai hoi. A walo wala awinga. Maua so whinga ngalo maua lau ko wha. Tai lawa. Maua so wha koukanga. A wale so a inga o le pule. O le whonga inga fo, yo mea wa kukupu. Mea wa mae au ngā kukupu. Ma mea wa fau mai o le a kukupu. A wale alo aku. Le aso fai longa inga le larolangi ako le fanga mai o misi o kupu sa mo uma ma le larolangi ako ya ka ko vi ia le kua pakalo fa aku ai nga sale vi i so se faka fai kaulanga i fia i ko kongu si ko mu mo ku mua ya mai se pulongo aya le fa konga anga si ka ko uso wile mamangu ai nga ko ile wa kungu umo le larolangi Polo fa penga o ngā umauma. O ngofo ai. Pa ia malu o kupu mai mo kamali i o Samoa. Pa malo le soifua maleola. Pa manguia le kua lo kua mawai. Ka mamki ngā o uso mo kua pingi. Se i o ko i pa ngau. Le fa kia lava le ngā ngā le whatukai. Pa ururungo mo ka ngā luenga i fia i kukongu si o ka kua kungu. Ia ele ngā kafo lea. Le au si o ka kumalo, le parimia ma le ka pengeka. Le ngā ka koilea. Oi lava si Samoa lo whakongkonga mai. Ia, mihi le kua. Ia. E le whakikia foi le nganga whatukai ko kongu si o mako. Ngu, e pele le loko ma le nganga. Si o mako ngu e, e se le whai mo fie. Le ngu, olo ia inga. Ainga o sa kuala, la ainga o mawaenga. Rai nga kaulangi, rai nga whalangirangi. Kamale iku mo ngapa. Ya ai pola pui ele ngo le fale kolu mo foi fale whakaro whaku. Au malo, inge kai au. Mai kamama ki ngā māku kua whakao koli a fo. Ngase o le kingo. Ya ile manga o le ali e whamalo lo i lo kosoi kua mo so ka kogola. Ya ile ngaka ko ile o alu mo whangau. Whakaro whaku ho. Si o ka kua kungu o lo whapenga ngo ki koi kunga fo. Inga luenga, kai lungo le masa.
o kai le ba o makua ia wale ngatu e no le lau ele o kongi kampangi ia ia ko wa pai wi ko ia o ngar mo pangau ba balu fa tu kai le umsa de fa ki ko le nganga fa kai il mo sengo ko ia o ngalo wa ka wi ngar mo pangau ia wa se mangu yo sio ka ko wa kungu makalo fa ku ngayo ka ko pa ang masangi ele fa ki le nganga fa kai ele fa ngalo inga po sio ka ko uso sio ka ko pa anga wa bal au le pu so fu maleola ya pa penga nganga le ile pu al par pu mar ngo po yalo ya mai se ainga ya mongi lava le upu e pule lava le kua ya ai fa kai ya ole lava a mi al ko kasi ai ku al ko kele e o winga e o so ipuanga ya lava me ka ko ki ku mo ka ko wanga ya le ai lo ya lava le anga le le kua ya ole pa kalo fa ku ngari ni ka ya ole ka mi ole a au fa nga poko le awa kongul mok wal so i ngol pul yo a ko ni mo kunga apa mang ngai kala mali e ngai kala fa makala ele mga fa yo le apa pe nga mo ka ku e mo ka ku fa so yo wala ngol mo ku ka wa bela ba yo sio ka ku on fi se man ole la uma ka fia man la ko mo fia man makaka pe le fa susu le ki pe fa susu le ki ole fia ya malo aftai mo malo ya ile nei foi vai ngole taiao ya wa fa pena foi ona fa talo fa man via le tatu watunu me sei foi ya o lava singole afenga yai ya masamo ile nei foi ya songo fua tanto felo ai pe tanto to e mata to foi tala mali ya wal vai tau foi o aso fia ya tato fia yo ya fa tai tele vala mai man wi lava to nga ole nei foi taiao ya pa pega ya la usangwa ba ai half time ele sunga mo malo ya male tanto wa ingai nai fale si u pe foi na mafuta ya vala mai foi ya pena ta wolo te si falo o pe fa te vala mai fa man wi foi ya ile mo malo sho tato wa tunu ya malava singa foi la fa ngai ai mal tato wa tunu ya wa foi le nei foi ya sunga fua wa taltonwa ya ole nei vai aso ai longa e pisi tele ya matumu foi lungo le awala e il mamalu le tunu wa pe ole vai tau lava le nei ya e tele na fai wi nai ya tulanga o nga le fanau ya wa le to ai foi le poloko le awala o nei matua i le la tu mtafa yoi masani ma le la tu tiute ya fa pena ona fa tautai ya so te itasi aso uma ole nei foi tau sanga mo moli ole nei o nei fa nawi a onga ya matulanga foi ya ole toi piki nei le wauli ya le wau susa ole matua i le ngaluenga ya ai mai se ai ya o tulanga ole foi lawo mafufau ya wa foi po ata penanga wa sofia la toia fa malo toi foi ya ile mamalu nei matua ya mai se ai ole tapo inga mau ya male talo le leoa ya anai o tatu tinam te mama tutua wa sina si o tatu watunu ya le lava na manui ai lava le fo longa Samoa ya mata mai lava le tusanga le wo mai lava ya ile nei foi taimi male nei foi tu waso ya o lo ma walunga i pe le vi inga male fa ftai le tua mo tele sala faifa malon fa talo fatu ya le tatu por clame o le talo fa Samoa le nei foi vaingo le taiao e tu langa foi o le ala foi mai male fo mai ai fanunga le lei o le tatu watunu ya malor se fo manui tatu pa anga masani ya mai lolonga male tatu wai ngai nai vai lo palauli e o su tu mua ya me se fo yo nonu yo ngasu ya me se ai ni se le mamalo se tatu watunu o lo mfaio na ma ua mai tatu fansele launga ya male au nanga le tatu wala le o malor se fo manuia mai a foi ya le la fo i fai unga le vaiaso sa fianga i ailu tato wa tunu u mga luenga ya me sai ya ole asu sa i la so nafi pe ona talta no mai fo i ya le tmai mo malo ya mo ma tu tal no tu fo ya tu langa fo i sa u fale ilu tato wa tunu i manu ta pua i so se fat fai tau langa fia
ia ua lava le anga le lei fai pea ia le tātou tapa au sili le langi le foi bo tātou iai le nei foi vai aso ia o se vai aso fou tātou amata i se amatanga fou ia le upu whaperitania foi le start fresh. It's a new week. Ia tātou fia whatasi. Tātou whai mea whatasi ma le fia whai o loo e iese meo whawhita uli o loo tūpul whane. Ia tamu whai e tala noa fo ia fo i whala vilami vaenga whapena. Ia tala noa maua i fo i le fia whaasoa ma vaenga whapena. Ia tātou te maua i lava le file mu ia e mamai foi le mafaufau pe tupe le se tupe pe le maua foi le laulon len tau fai i le lava ia so ia te talo pea ma fia yo ia au tu langa na pe foi ona ia i le nei foi vai aso ia ai me so le tanto por que la mio le talo fasamo tel tonu le o toi 5 minuti ona tale o le tu lai fitu tal fitu tātou telefou mai le vaenga o telefou mai vai whanua la wala leo e ale si ufonga o Samoa se sina whawhiwhianga o le ne vaenga o le tae au e tuli mai whawau leo tātou por kalame o le talo fa Samoa a mese ai e whafonga le tātou antunu ui lua i whaasana lawina o tātou telefou mai le vaenga o telefou puni ala waa ma le whawhiwhianga a mu ia le langi Ia o le langi o tala i mai e le aingi mea valea o whai ai o le atua lea o whana umai ma soifua i ni mea umamamalo ai ua taunu uvalo anga sa whai i le tama o le a whana umai
Tasi Samoa. 2AB, le siu fofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia e se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. 2AB, le siu fofongo Samoa. Numero tasi. Fia lava e te whaatalofa e se o tātou atunu ule nei teimi, halo mai e se whaapoponga o talafou mai vai whanua, ua tu whaatasia mō lau whaafafonga anga. I tala tumua, ua momoli le whaamalo ai o le whaafetai fo i le afionga le pāle mia i ala aule le male e toa leo tea pola ta i vau Fose Schmidt, i le alo fuso le atunu ua lo o au mau i Australia, ia tai o betaia. E pei o na sila fio le taalunga i le whaai unga le vai aso a tua nai. Na ilo i le maia le susunga i a tai ma le ali i fusu mai si a mani, i a Hussein si Kara, e ui i le manu o le fofonga po le mata o le alo Samoa, ai na whaapolo lavalo na malosi e sa sau atu ailu na anga vale, ma wha mutai le malosi a Hussein i le taamisanga luna valu. E le i eisi tangata Samoa e le imimita i le taimi, ina ua tā ofi whaamalo se la whali le tālonga, tā moe atu ma fō mai, talu ua atoa le 5 minute o tau whaaseki lava le ali isi a mani, ona le malo se le tu ioti ma avatu ai lava le whale mai. O le tālonga luna tolu le nei a o le fusuanga muli fōi a tai mo le nei tausanga, ai ua whaamatala ina i le afionga le pāle mia la nguna le fia, ona le amana ia lava e le susunga i a tai o Samoa. Iso o se fusuanga, e ala i le la e ina o lana ula fala, e whaailo ai lana nganu i le lalolangi a toa. O whale alupo lea ua tala nei vai ngale polo ke 10 miliona tala na fisosoania i le itumalo. E peio na whaailo ai le afionga i le ofisa sili o le fono whaavaya whale alupo ia e au mareko la mosistele. O le whale matamata ma whale e tua i eile au mai mua i taalonga e whaatinoina i le malaeta alo le itumalo. O le itu tau whaatuanga, ato ai ma pasi mo whanaua o ngā, na mawhai o na whaatino ina ua whaasafua atu le miliona lona lua. Le na whaamatua atu i tausanga o tua nai. Sa whapenana whaasafua i tūlanga o ainga matinae ma whaatoanga. Ia sa titilo fo i tūlanga o long-term crops ma short-term crops e eile talo, tamu, ia e fo i le long-term crops e pei o le koko o le niu, o le ulu, o le moli. I le tūlanga o le tausisila atu i le tātou community project leo le grandstand po le Whairoi Mauso Stadium. Ia o se ngāluenga tele, nā o tausisila atu iai. E le iai se mea whapea na tū mua. E le nei lava i tū malo, msawa i tele lava i tū malo. Ia o te longa o le stadium mua lava lea. Na whaaleo fo ila nguna whaafitai o nei whanaua o ngā. Ana le se nore pasile un pe numatu po mai le au pini le matira la amai po ali le sta vale le au ngon tai te le malo le molato mele ne swani ya le nei poro ke le milion te le swani ya te mata fana mes foi I ainga o le fapena na di vai I tu awala fe manga inga e fatai te ro swani. O le anganga leo le malo na la iona whaama I tele nei polo keti, ina ia tuwhita o whauina le manuia e o tātou lava tangata. Nei la fio anga manana uta le au whingaruenga le mtangaruenga le soifua malalo ina ai mai se tau se soifua, I le asa toona I watua nai,
E whaatino tui pui mo whanau I ti mai lawa I le whaatu a ono vai aso le mātutua, sa ia o atu I whanau a toa le taise furutau sanga le mātutua. E pēna sila fia, ua toe whamamafa nei na matanga wenga ma le malo le whaanga solonga o nei tui pui, ina ua maua ua toe o mai le Pasifika le whaamai o le misela, ma ua le manofo lava sitasi, a ua o le nei fui whaamai, e onga o na unga maafianga. Ho le misela le ana pepesi I Samoa le tausanga lua fese fluiva, e silia le valu se fulue na mali liwai. Ho le tau mawhai e bao ia le toe o le nā tūlanga, le alava ua whaetino atuai tui pui nei, ma ua whautua ina mātua ina ia tautua nā le whaia, o tui pui o whanau. I tala mai le Pasifika, e leo mawalawa se moe le lei le urunga le I Papua New Guinea e ana le māsanga tama, e le I atoa se lua māsina talu ona tu SSA na malola tina, le ana whaamtala ina li poti ala le tio whaavau maloa New Zealand le tai au nei, e pipi I whaatasi tino le nei au uso, watua na ili te lewa ia so na fitu na iai muni au, po fea le atinu ue te tau na surufai iai nei mātua, mo tonga fitinga, matalia toa le whana mai o te maiti au sitalia, ma le whautuanga le fo mai whaapitoa, e filifili pe nunofo pea I Papua, pe ole a momoli ane le nei masanga, e whaatino le tau tonga I Australia ai ole a mau wai le soifua, o le tasio nei whanau, mo le silafia o nei whanau, e tasi le ate se itulo o loo soifuai, o lea ui Australia le taimile nei le tamama le whanau, ai tani maule tina I Papua, ai wali patia le lea I se wha moe mo le tasi le masanga, ma e pei o se tui le nei tala I le loto o si o la tina, ai o le tamafo I wale mau manatu, e whainga tā tere le whaatu a mau o se wha marianga mai le atua, ai e fōlinga mai fo I o le atoe ave sea, e ai I la tau ua fsosoni le tūtau se leni, ma o lo whaano no manu le whaitau wafu tangato Papua New Guinea, mo le nei ainga, ai mai se le masanga. Ho tātou tāla fau mai vai whanua le nā mo le nei taimi, manu le tele fo whanga, o whiangai masio tātou tunu I le nei fo I amatanga le vai aso. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaalau iloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau, ma le lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB le si ufufongo Samoa. Numero tasi. Salofana paatinga io Maria Litala ale tusina mesul ka isolo
saule pia sa oto Talo mawasili nga tali seu o se tali Sa oto ifo ile paleolema siasi Natangi ailo matsumalo uanga Salofa uate na solo le malanga mo ngasani mo ine tangata Ile ole pemele ole ola tanga Tala ale tusi uafa maoni Nafana ule mesia ile pale povi Na paulea ole pale na tatala mai Isoi Amai ai olo tamatai Itele pale tali malo watumu tumu Ai ese ale pale na so ipu amai ai le tumu Natangi ai lo Matsumalo uanga Salofa uate na solo le malanga mo ngasani mo ine tangata Ile ole pemele ole ola tanga Ai maima Be ana e iloa ina ole alele Ola na ai oi Nane
mai le fionga i le minsta le lipule le pulenga ma le whainga ruanga uma na matanga ruanga o fiso ta inga ma wha matalanga tele wawage wha nei ona po ia ma le wia lava le kewisi masi ma le tausanga fau o si o tātonga tunu o Samoa. Matou le punia lava, matou te fia e whalongolongo i le 2AP. 2AP, siu fongo Samoa, na mua i malai le pueina o fatu fatunga o pese Samoa, a tufunga fatu pese ale atunu. Whaafofonga i le 2AP, i lunga o le 5 wha o a mo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, male wha mo, iwa tasi tesi male tasi. Nei o tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fui vaenga o le tai ao la ia e a peina mai ai o na whawhonga le tātou atunu i le uruai whansalawina o tātou talafou e a mai le vaenga o talafou la wala leo si ufonga o Samoa le 2AP e a le ana saunia matapeneina tu whatesia e a mawhonga i nātua le sunga i a matawaina i sa anko le vaenga o talafou e a e whele talitonunga i a watele i na usula to tele tiu te manga luenga me se foi le mamanu le atunu a wa foi le amatanga ma le amatalia o le nei foi vai aso nga luenga tu langa foi o tapenanga o le tai au la to ia e me se i la to o lo fa penaona fai le fai vole tausinga o nei tato matu tausi ya ia la to lo ia isi tanga te matu o lo fa penaona iai ainga ia ua o tāpenanga o le taumafutanga o le taiao o le wahuli o le afiafi ia o lofa penao na manui ai foi le ainga la tou ia ia tulanga foi o tāpenanga masani o le taiao ia mavaenga foi o le routine masani le routine masani ia i tulanga ma le tausinga o nei o tātou tinamtama matutua ia whatalofa mau wholofa toi foi ia i le nofoanga i nai mapu i whanga lele ia olo iai foi nei tinamtama matutua si o tātou watuno le fionga i le mamea ma le tumaita isa ia me se foi le awhainga luenga ia ale tātou laumua ia po le nofoanga olo iai ia tinamtama matutua ia i nai mapu i whanga lele ma le itua inga tumaita isa o le Little Sisters of the Poor ia me se foi ia i nai pulotu le mapu i pulotu ia i ne motu tele i sala fai ia o lo ofa pena foi ia o na iai ne i nisi o tinamtama matua wala no whanga lea le kalisika tuliko mo tinamtama matutua i le motu tele i sala fai le na te tala loa ia i le aso i le masino o kitopa o le fuafuanga foi lele le kalisia ia whapena ona vaenga i o le tau tulitasi mai foi o le no whanga i mapu i whanga lele ia ai le leifo ia le iai foi o tātou no whanga i nā i le motu tele i sala fai ia tu langa foi ia vaenga o asinga ma vaenga whapena wapei o le o isi nā vaenga i tilo i matanga luenga le malo o whana putuputonga tu maoti o pisinisi o company o whale o loa supermarketi ia pei o no whanga ia e ave ai foi lele se fai ngā mea lofa mo le kerisi masi le fai unga le tausanga tūlanga wa o se anganga whawhitai
ia ma se vaenga foi le appreciation e whawhitai e foi ia le lātou foi te talo ma le lātou foi ngā luenga i aso uma awa e tate manitua ta sia tua i mapu i whangalene ave foi se tūlanga o whainga mea lofa tūlanga o asinga ia e tate whaalongo ai le tala lea nei tinamta mama tutua si o tātou atunu i mapu i whangalele ia ono te talo atu lava manuia o ngā luenga manuia ia o tiu te o lo whapenanto fia i o le tua ia a leo le nā whape ia o maifo ia vala a whaalongolongo pe le vala awa le tua o upu ia pe ia tate whaalongo i nei tātou tinamta mama tutua manuia lo waso manuia o e san manuia o e teine manuia o e tama ia o vaenga whapena e usu fo ia le toa tele ngā luenga ia e whanongo ina lava whamanuianga ia male malosi o le usu ia ona o whamanuianga nei o tātou tinamata mama tutua ia whapena fo ia i lātou o lo o mafuta mai ia ma whaafongo mai fo i mauta malawa ia o vaenga ia a usu mai loa te ia leo whamele to ina po le olo matua ia manuia lo waso whiloa i ngā ngei manguia ngei asu i ngā luenga ia o ka ika fo ia manuia fo i le tāpua inga ia pi o vaenga whapena ia tātou te manuia umai ia ma vaenga whapena ia e o nisi au le mamalo le atunu o lea e mafuta mai ma whantano wha mai ma mai fo ia lātou whamanuianga ia o lo o mai mo mai foi mafuta mai ia mo le mawola lo fa mai good morning kia ora ia ma lo se fo manuia ia ile nei vaenga le tai au le tanto matunu o le sunga ia vai tapu ma lo se fo manuia lo sunga ile fa fianga tau ile langi le tai au manuia ia le nei aso ia ile ngai o toi fo ia so fia ia me se fo ile tanto matunu Malia Olungia, good morning. Ya, manuia le aso o lo mafuta mai na ya i Las Vegas. Ya Las Vegas le mafuta mai ai. Ya le mafine fo ya Malia mata lele Milford. Good morning brother. Le mata tu in Sydney, Australia. Good morning and God bless you brother. Faftai mata lele Milford. Ya, fa manuia fo le tua ia ile nei fo iaso ia ai mese ai o tiu te mga wenga Naomi Wilson Hunt fabe mai ma lolo so i fo lau le levi ia le tua lo fa tu si o matu ai ngai Samoa lo mafuta mai nai i New Delhi India ia o lo o manuia nei o tātou tangata i nei ia i o la tu operation fafta ia i le tua lo fa tele atu matou ia o au mau wai nei talo fai nga mantua ia o lo o lena ia le felo inga le tantu singo tu stala ia le funda mau le tantu antunu lungo le tantu Facebook page ma le tantu YouTube channel tantu wala leo nei male alata ia o leo wa fa pena fo yo na fa wau ia le malanga foi lele na ia tantu tangata si mai si mai e intia le ala mafuta mai ele sunga e polta mai ta ia Naomi Hunt fa pe o lo manuia lava le mamalu se tatu tunu ia fa te talo na yo tatu ainga o lo fa pe naona vala ia ona o tulanga fa pe nei o lo malanga tu ia ile ia tunu mamau mo le sailinga tong fitinga ia o le ala mafuta mai ai ia Naomi ia o lo ala fatite alo fatile tu lava ia nei o tātou ainga i samo nei ia mole atu foi alo faanga mfamnianga ilo malu si o tātou atunuu ia me se foi le sunga ia Naomi Hunt ia male tātou mafutanga i nai New Delhi India ia tulanga foi o lo o ta o toi foi ia si o tātou atunuu ia ma i o le tino ma ngasi foi o le tino ia sau se taimi mo se feilo inga fifia ia ma nei o tātou ainga i samo nei Robert Peterson morning manuia ngā luenga o le nei aso ia whapena fo i lau sunga ia i le nei fo i vaenga o le taiau ia ai o le tūtau tālonga ia ua tapisa lunga o penga te whailangi ma le lalolangi a toa i le fusuanga le alo leo Samoa le li o chai o pitaya ma le ali i siamani leo Sinkara
ia lena fate ia uma i le malulosi mantua ia na faamaiaina ia le taamilusanga min le fusuanga le taamilusanga lona valu ina ua faamoʻamoʻa loa ia ma faatoʻi lalo loa e le susunga ia tai o pitaia ia le alii lenei o Sinkara mantua o le alii lea na fusu ma le alo Samoa o le siamani na ia luʻiina ia le alo Samoa e le amataga o le tausaga lenei ia ona o fusi o le cruiserweight lea o loo i le alo Samoa peitai ane ia lea lana la popo lelei ia ma matai o pitaia i le asotona ai ia mai ai le fusuanga le tamusaga lona valu ina ua manumalo ai ia le alo Samoa ia tai o pitaia i le tuioti ia ai initial report le taumau atu ia i le mai ai o le fusuanga ia o loo taʻoto uma tai o pitaia ma Sinkara o loo fapenao na iai manuaga tugā manatua i le mai ai o fusuanga ia o lena iai ia nisi o vaega o foliga o tai o pitaia o lena afia o lona mata lena afia ia ma nisi o vaega lea lana au mai ai reporti ia i le vaega lea o le Sky Sport ia o loo taʻoto uma ia i laʻua le mau tagasegase ia e fai atu lasina tigaina o le alii o Sinkara ia ma nai loo tai o pitaia o loo faapea o nisi o manua i ona foliga facial fracture ia afuala ia i vaega na ia lona oviga ia o ona foliga ia po o luga o lona ao ia o loo iai ni manuaga tugā ia ae tatou tatalo pea mo le alo lenei o Samoa mantua ia o loo luʻi e le alii o tai o pitaia isi fusi o le cruiserweight ia ma o loo talia foʻi ia le alii lenā e umia isi fusina pe tali le valaau ia le alii o tai o pitaia faamalo ai foʻi ia i lo tatou atunuu le tatalo le tapuaʻi ia ua lena maua i pepa o faamatalaga ia mai le ofisa o le soupu a le tatou malo ia o lena momoli le faamalo ma le faafetai a le fioga i le palemia lauli a le maliatoa ia i le alo Samoa ia na taumafaiga lea na iʻu ma le manuia ia ua ia o upu masani ia o faiva e tapuaʻi ia o faiva eaʻe ma le manuia ia tatou faamalo ai lea faafetai ai foʻi ia i le alo lenei o Samoa ia lea ua afatonu le itulae fitu ia talitonu foʻi tatou siasina faafiafiaga masika sui fefiloi o lenei taeao ia toe liu mai lea faauau lea tatou talitalanoaga ia ua foʻi lenei vaega o le taeao Isaac Pula ma le Christmas Polka. And
samai ke Christmas. Sa pena mea uma manelo to pia pia ua pana umai le mesia. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma manelo to pia pia o sana maano. Eko mapile mu, napupulai le tetu. E wata pia maa, katamaru pana uma. E wata pia paano, singa ua maluma. Oia ole tupu le alingua puma. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo to pia pia ua pana umai le mesia. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo to pia pia o sana maane. Samai ke Christmas. Sa pena mea uma manelo so pia pia ua pana umai le mesia. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma manelo so pia pia o sana maane. Walu aku nei le mananga, le pita ole awanga. Matau ni le nokoanga. Te engala ua e tangata, nangona o te whaanono, ua le ai o se amanoa, ua na o le pale o mau, lea ona ua manoa. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo so pia pia ua pana umai le mesia. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maano. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo so pia pia ua pana umai le mesia. Longo tantang, wala samai ke Christmas. Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maane. Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maane. Present.
Watamai olo ole palesa le gerisimbasi wow dia darling why sola wow bona tamafatia ya payatu ya teodia manua wa pepese Singa oh misia lama olinga legerisi masi ole taimilea tema futai malaumana mea and relation, sweet salutation, sure has the star shining low. But this is Christmas, yes, Christmas magic. It's the time of year to be with the one you love. So won't you tell me? Christmas and New Year will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain. And I'll be happy once again. Take it away, fellas. Singa, oh, misia lava, olinga, legerisi masi, ole taimilea, it's in my full time, malaumana mea. So won't you tell me you're not wrong? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain. And I'll be happy. Christmas once again.
whaamanu o lea ua fio mai Yesu. Sala le puangana Yesu ua fio mai le pepe le kerisi masi ua o mai le ange manongi le a ua alana ua atoa tino le tama ua fio mai le paa o la tama o le atua le awali utangata. Kerisiano le awa alana se uatsalilo le uatsalanu le mawaru la ufa ano ano kerisi masio le paola chana ele ole avalo fia fia soy ele fama le aina tukurama le ana uafano ayana. Tua ule tangata ono koine no so ole anasana ero si muta pa afu afu a ole tawi sapa ama umbau ola ukule le awa maliero fa apetai uo fa amaro. Nisi o tātou whawhiwhianga me se ai o musika sui whewhiloi o le nifo I vaenga o le tai ao e le tautua ma leonanga he ala wala leo le siu fongo Samoa e whapena ona taitolo ina ma le mamalu si o tātou watunu o wau te tali tonu e a mo tele na usu le to tele tiu te mga aruenga a ma telia foi e tiu te mawhaiva o le nifo I asonga fua le amatanga o le neiva I aso ia pa maloma fantano fantu nisi o tanto pa anga manisi o le malo le tunu le mafuta mai lunga o le tanto Facebook page fantano fantu ia matile matiasi fape mai malo le tiute lau sunga faftai ia lo fatu pa anga uma le tu AP man vienga luengo le nei aso ia lo mafuta mai nai a maile alipata na ya pe nina a sela fape mai morning time man mia lau sunga ya e momoli atu o lo faanga ya o ma ua e momoli atu o ma ua lo faanga I manono uta ya isi o utama ya waafai male tuangane ya le ya tawa ai vao male whanau ya e momoli atu foi ya o ma lo faanga isi o whanau pele ya Elijah Servila male tu olua male losa e Francisili ya isi au pepe ya Mikaele ya uso ya fuaufi male tu olua ya solusi male whanau ya alofa anga le na mai ya penina male tautonga ya asela tanuvasa mafuta mai ya mamai mo mai ya inai melepone I Ausitalia Melbourne Australia ya io e pe io le ta ua foi le na le ta to por la nei o le ta lo fa Samoa ya itaiao vai asu te itasi e fa pena ona moni mai ya lo fa anga ya nei o ta to tunu o lo ta ape ya itu e fio le lalo langi ma ke lope ya inai o ta to ainga I Samoa nei I matua o fa nau mai se o ainga ya o lo fa pena ona lala ma papa au I Samoa nei ya o nei o la tu ainga wa vala lava ya ono le sailinga manuia ya matulanga wo tutofi fo ya le tua ya male au maua ya tunu ya tunu ma mau tulanga foi wa lava le tausinga ya maselu mana I manuia ele ngata o le fanau ya a mesio ainga ya o ila tofu ya
o lo susu e lava le whaamalama ia ma lolofa mai fo isi o tātou atunu ia iso se whaalawe wa a le aina i o tātou ai o le mea moni wa a le aina i o tātou ai inga i atunu mamau ia e tādi ana tau i whaalawe ia e whawhitai ia e le whaingo fia foi le alala ma le papa a oi foi ia atunu e mamau ia ona foi o tūlango sailinga manu ia lewa tā le valu ia usi mai le whawhunganga le atunu i le toe whansalawino o tātou talafou mai le vaenga o talafou. Le wala leo numero tasi. Fia lava e te whaatalofa se o tātou o tunu ule nei teimi, halo mai e se whaapoponga o talafou mai vai whanua, ua tu whaatasia mō lau whaafafonga anga. I tala tumua, ua momoli le whaamalo ai o le whaafetai fo i o le awhionga le pāle mia i ala aule le male toa le utea pula te iwao Fose Schmidt, i le alo fuso le atunu ua lo o au mau i Australia, ia tai o betaya. E pei o na sila fio le taalunga le whaai unga le vaiaso o tuanai, na iloiloi i le maia le susunga i a tai ma le ali ifusu mai sia mani, ia Hussein si Kara, e ui i le manu o le fofonga po le mata o le alo Samoa, ai na whaapolo lavalo na maalosia sa saua tuailu na anga vale, ma whaamutai le maalosia Hussein i le taamilisanga na valu, e le i eisi tangata Samoa e le imimita i le taimi, ina ua taofi whaamalo se alawhali le taalonga, ta momoe atu mafo mai, talu ua atoa le 5 minute o tau whaaseki lava le ali isia mani, ona le malo se le tuioti ma avatua i lava le whane mai, o le taalonga lona tolu le nei a o le fusuanga muli foi a tai mo le nei tausanga, ai ua whaamatala ina e le awhionga le pālemia la nguna le fia, ona le amana ia lava e le susunga i a tai o Samoa, iso o se fusuanga, e ala i la e ina o lana ula fala, e whaeilo ai lana nganuu, i le lalangi a toa. O whale alupo lea ua tala nei vaenga le polo keti miliona tala na fsosoa ni ai le itumalo. E peo na whaeilo ai le awhionga le ofisa sili o le fono whaavaya whale alupo ia e au mariko la mosistele. O le whale matamata ma whale e tua i ai le au mai moa i taalonga e whaatinoina i le malaita alo le itumalo. O le itu tau whaatuanga, ato ai mapasi mo whanaua o ngā, na mawhaio na whaatino ina ua whaasafua atu le miliona lona lua. Le na whaamatua atu le tausanga o tuanai. Sa whapenana whaasafua i tūlanga o ainga matinae ma whaatoanga. Ia sa titilo fo i tūlanga o long-term crops ma short-term crops e le talo, taamu, ia e fo le long-term crops e pe o le koko, o le niu, o le ulu, o le moli. I le tūlanga o le tausisila atu i le tātou community project le o le grandstand po le Whailoi Mauso Stadium. Ia o se ngāluenga tele. Nā o tausisila atu iai. E le iai se mea whapea na tū mua. E le nei lava i tū malo, msawa i tele lava i tū malo. Ia o te longa o le stadium mua lava lea. Na whaaleo fo ila nguna whaafitai o nei whanaua o ngā. Ana le se nori pasile le whainumatu o mai lea o. Pini iu le matira la a mai po ali le stawa le lea o ngai. Hatai te le malo, le molato, mele ne suswani ya le nei poro ke le milion te le suswani ya te mato whanau mes foi i ainga. O le whapena ona lima vai i tu awala whamanga inga i whaftai te le to suswani. O le anganga leo le malo na la iona whaama i tele nei polo keti, ina ia tuwhi tau whauina le manuia e o tātou lava tangata. Na ila fio anga manana uta le au whinga ruenga le mtanga ruenga le soifua malalo ina ai mai se tau se soifua, ili asa to ona i watua nai,
E whaatino tui pui mo whanau I ti mai lawa I le whaatu aono vai aso le mātutua, sa ia o atu I whanau a toa le taise furutau sanga le mātutua. E pēna sila fia, ua toe whamamafa nei le matanga ruenga ma le malo le whaanga solonga o nei tui pui, ina ua maua ua toe o mai le Pasifika le whaamai o le misela, ma ua le manofo lava sitasi, a ua o le nei fo I whaamai, e onga o na unga maa fianga. Hole misela le ana pepesi I Samoa le tausanga lua fese fluiva, e silia I le valu se fulue na maali liwai. Hole tau mawhai e bao ia le toe o le nā tūlanga, le alava ua whaetino atuai tui pui nei, ma ua whautua ina mātua ina ia tautua nā le whaia, o tui pui o whanau. I tala mai le Pasifika, e leo mawalawa se moe le leia le urunga le I Papua New Guinea e ana le māsanga tama, e le I atua se lua māsina talu ona tu SSA na malo la tina, le ana whaamtala ina li poti ala le tio whaavau malo New Zealand le tai au nei, e pipi I whaatasi tino le nei au uso, watua na ili teilo wa ia sona fitu na iai muni au, po fea le atinu ue te tau na surufai iai nei mātua, mo tonga fitinga, matali atua le whale mai o te maiti au se talia, ma le whautuanga le fo mai whaapitoa, e filifili pe nunofo pea I Papua, pe ole a momoli ane le nei masanga, e whaatino le tautonga I au se talia ai ole a mau wai le soifua, o le tasio nei whanau, mo le silafia o nei whanau, e tasi le ate se itulo, o loo soifuai, o lea ui au se talia le taimile nei le tamama le whanau, ai tani maule tina I Papua, ai wali patia le lea I se wha mo le tasi le masanga, ma e pei o se tui le nei tala I le loto o si o la tina, ai o le tamafo I wale mau manatu, e whainga tā tere le whaatu a mau o se whaamanianga mai le atua, ai e fōninga mai fo I o le atoe ave sea, e ai I la tau ua fsosoni I le tūtau se leni, ma o lo whaano no manu le whaitau wafi o tangato Papua New Guinea, mo le nei ainga, ai maise le masanga. Ho tātou tāla fau mai vai whanua le nā mo le nei taimi, manu e tele fo whanga, o whiangai masio tātou tunu u, I le nei fo I amatanga le vai aso. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi, le tasi o fitu tesi male wha. Wala au nei loa I le telefoni, walu whalua, ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AP, le si ufofongo Samoa, numero tasi.
le Puialava. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. Nisio tātou whawhiwhianga ia e mese ai o musika sui whewhiloi o le ni fo i vaenga o le tai hao. Ina wa mai a fo i ona toi whawhonga lu tātou wantunu i le toi whasalawina o tātou talafou. Le ana saunia mtapina ina ma whonga i nātu ia e le sunga ia mantawa ina isa ako o le vaenga o talafou. Le ua se funma le 5 minute wa te aili tu la e valu. Ia i e fole taltununga ia wa tele ina mafuta mai le to tele. Ia i fale whainga anuenga, ia o nisi fo i o le ilunga o le awala, ia tuli mai fo i le teimi, ia a matalia i fo i ngā anuenga, ia wapele i tula hiva le tele na amata o mai ngā anuenga si tātou atunu, ia le nei fo i tai au, ia wa mātou lua tu fo i, ia ma le tu whai a mausisi leo tu mose, ia wa fo i le whasoa, ia ma le whaanga solonga o le tātou porkalame, ta lofa sa mo le nei vaenga o le tai au, so i fo manuia mau i le nei vaenga o le tai au fo, ma lor so i fo manuia. Fatalo fatu tuain malo fo le tawata I malo le fonga ma le tautua I le mamalu o le tata watinu o lo mafuta ma fa fonga mai mo mai le tautua le nei le si fonga o Samoa le 2AP I le nei tai au malo le soifua manuia ma le langi e mama lo tata watinu o lo mafuta mai ia malo lava le nei tai au manato le nai manuia ia le mamalu o le tata watinu le loa loa o Samoa e le ngata I Samoa nei fa apea tunu e mamao o lo mafuta mai lunga o penga o fiso ta inga pe o tato 2AP Facebook page. Ia ai mai se le atunu o lo mafuta mai lunga le awala I sa oi tuei. Ia o la wai lunga to tele lunga le ala tele la upoloka les. Ai mai se ale saule mai sifo Ia o le mea nai mana ia iau pese kilisi masi ngā la kurkaya. Kamala ngā pe kule ia mai le sau. E ke ia vai merlo o me le ofisa. Ja a pese mai ai pese kilisi masi ke o me le ofisa. Ia ai mai se ale tule le saule mai sifo le tu sifo. Ia fai asina poloka. Ia o le fautuanga lava le tato por kalami. Ia o le lava papale ama ono sai. Ono sai ia wa a whaianga la usu nunga le la usu kaya ia e maua o el poloka ia tal tonu foi maui ia o le nei foi tai au ia tailo ai a wana wo tele na tu ua onga mamalo lo foi nei fa na la wo tau ma foi le poloka ia ala sa wa le si fe mai o le poloka ia wa Kinga le poloka Jole se yo la le ia o ka kilisimas me vole le ka ko be la kalor kilisimas mi se afa fa inga wen ke ala ia pe o fa ko ai fo ngale le usu pe ai pe wale ango fo ngale ai le ai ali o ka ko e ka wa ile so lu fulfa o la ka ke on time ka ke o ai fa inga fa vai anga kua ia mule ap ia langa lau kako ele ko ise api o le wa failo lima makua o ele ia e maua kai ia maua ele ia se me ai kusa o aso ia le sako me e kaukala le api e kaukala le api me kaukala le pai o no kaukala le masingi kusa na fiu e pepelo le fa mai e ngaire I kuai mai pe na kuai me ango ia ale wo ye ma cameras e wo me poeka me ale ngai ma wo kai mi le me ko me poeka o kulo ka vale ku ke ale afale iva ia tato vave mai e tato nga luenga ia ai mai se ia e mo ia o le o tato lata ia Sofia fia ia ai le tu uai le taimi la tu ia mal fatino ino nga luenga ma tu la fono fai fa vai muli ta ia ia tato nga luenga le tato malo ma pe foi company ma business
ia wa o company ia business nga o pa o ale vai o le waki le ka fa pe o le fiku le makai o le vanga ia fiku a fiku ioi sa o le ulpo o ale ulpo ia mo le silfia le tanto tunu a maui le wa au ina mai foi le fansi silanga le komisi o le so los full mal fale e malolo ai mamai fa mai ai ngal malo sa nga lu full fa ai kilisi masilo kilisi masilo o to ya e mai le nga luenga le aso full lua o le masina o januari o lua fe was full maleono ya malo fo il tato watinu ule nga lu lue malo le on sa i fe au nga luenga matiute o le nei fo i tau sanga le wala malama fa ai o fai tau waso ia ona tato fa ma vai atu lea i le lua afe lua sfulu lima ia e tato fa afe loa ia tu i le lua afe lua sfulu ma leono io ia o savalinga lava ma le fo launga o le tausanga ma le olanga ia wai le ia sisi ma meise ia koe fo ia i kua le lua o le lua konga le koe maua le koe maua o le kaimi ia ualu fo i mea ua kuangai ia o fatalo fatu i le au malanga le tato matanga luenga le taita matanga luenga le fionga minsta ia ma minsta langolango ia ma le pulenga ia ma le afainga luenga la yanga ia tu mo le lato wasi singa i salafai se ia sia fo i le tele o nisi o tato poloketi mga luenga la ia i salafai le tele ia ma lo lava le malanga ia tausia ia manuia le nei aso ma lauto wasi singa ai mai se ia alofangia le atua langi le leile nei yaso la fo e malanga ia manu ia la fo e malanga manu fa ftai fo i ia o la ua e pe ia o manu le o fantasi ma le fionga le minista ia le nga ke driving le sa o la na fionga ia ma lo la fai mali e lunga o le awal tele ta lo fa fo i le motele sala fai ia mai se o tato pa angala ma futa mai ai le to faia mai lolonga ia manisi o tato paanga ia ai ua tato misia lava ia le tamai alua le tato mafutanga mana tua pea o ia sa o por kala me voi le tato le alu le taio le so lua mala stof e mana tua le so ia wa ia fa alo fa anga fu familia nga ile fali tua me se fa na ia wa se manu wa fa peole ia lu se mangu ve di mai me se ka lo fa si wa ka ke lo le ia lu o fa ngole le se ka lo fa mau ko fa lo fo ka ma tu e ia ai tata la nola i fusu anga ho sole fa ko wa ai ale pawanga ole pawanga o le va engol fusu anga nga pu e ifo ku ifo lungo Facebook ioi so fa ko va ile se ku i fa apea so o me le pa alunga le maya fa ile alunga le maya ya pe wo ova male lima mingu ke o kau fa ke i pe wo kau fa fo le ya fo ma o chai o petai ma lo chai ma lo lava i le alo le atinu faafetai foʻi le tapua i ga Samoa aua ka kele iloa ka ika ia ake faalogo i foai au kafa ma luma o le makou fale lae pisa i pe me o le kelefogi lae makamaka ai oi sole le vave o le teknolosi laua i ai o ka faalogo aku le agalaga uluoa e malo ia chai o le faalogo ku le feʻei kusa pea lē fusu mai lako luma ia chai ia au o le fusuanga le nei e tolu ai fusuanga a chai o petai le tausanga le nei o le cruiserweight ia le vaenga le iai ia le alu foi le o Samoa ia o tamisanga luna valu tamisanga luna valu ma le alisia mani o le alisia mani ia Jose Singara ia wana lui mai a awa o talaanga le fusuanga le nei mawina lui mai a Singara le fusi le nei a chai o petai i le amatanga o le tausanga le nei ai peita ia ne e lua ia panga mua fo ia chai ia i le fusuanga i le tamilisanga dia o le ali o David Naya ia malesi lali ia le ala na muli ai lo ia o fusuanga uma nei e tolu ia na uma i le na malolo uma i tuyoti le knockout tamilisanga fa le si tamilisanga lima le ia tamilisanga valu le ma nei tau chai le o sika bai ka le alo le atunu ia e fa solo kwa i wanga o lunga le heavy
au wanga le o heavy. heavy. Tātou tāpua i pēa, mālo le tāpua inga le atunuu, mālo fo i le alo le atunuu, na iona ainga, ia i le tāpua ia o lana ia fo i tālonga. Usa o le ua soli muri vai a kua ia chai ia lupe soli ai, ma le ali i o to le tai a. Ia wa e pe o le na ia i fo i alo ia sa mo tāpua inga. Ia o le ali o chai. Wa fusuanga le na fai Australia. Ia fa malo to telefone le usa mo ka ke lo le ia le usa mo ava le fe le fe sole lo foi ka ko e ese mo le kapo inga mimika e le ngofo le ka ke lo fo ia me yo o la unga tong alfa na le vaselena tia o i sole se le se aka se video de ku e fa se kilipiru ava le kinga ia sole pe o le moa fiki fo ile ko inga ua lau mai siang kamai ia a mo le mita o maloi matcha o le fia o ise ale fia nga ia wa alu le kausanga o alu e momoli piki mai ko kongi le pili fai le lunch fa ka o fa onga me o mai mana o tamtitia onga ale ngal pawale o tali mai ioi pawale o le me manana o i matua pe taunga tale pili pe o koikiki a fua ia le paketi a matua e se lauka lai le vai aso po le aso fo ia ai o le failonga ma le tūlanga le ia whanau ia pauana o le tutongi mo nei matua ia ai fo ia nisi ele i manue tamu whainga ia toi oso fo le la toi tamu whai a titi awa ele fa pe ele kai sa o kala disco ele kai miringa ele kai ya ka koe kai king fang fo la ka sang fo ia nga malo la va ai tu nei fa nau malo i fa nau malo fo i matua ia lo tau tinga ele nei tau sanga atua ia le o tali mai le to tele o fa nau ele ngata lai sambo nei fa pe fo ia tunu i fa aka vai fo ile ku wangi lunga ka nga isi fa alo ma fa na wala tunu ia o fa ai wina ile manuia la sto na ila no one way fo il malai va alili ai ma ftau i malesi tene na ol matonu la la wa tu masian tama la la na o fa atasi masio anko le na walo fa ai au fa tu po feo e fa me o ila lo Wellington e Victoria University ele fa o sionalo le au mai ta sa skolasipi o ia malo lava le tatalo malo le tapua malo fo ia te o ele fine le finau e wa le faingo fienge me le faingo fier me o le aonga ia mai se la o le fainga tawa onga fa pe ni skolasipi o wanga o ka i kamal fa le aonga mala ka i ka ola le se ainga ia e paule o le tutongi fo ile le tapua inga ia o le fai wina ia fa malo fo ina yo tato wana fa na skolasipi ia o le au fiti ia o le au New Zealand ia ma le au Australia ia ma so se la lo langi o ma so se tuno lo langi le o skolasipi fo ina yo tato wana fa na le ai se ma tu ai le tau sini o ina ia manuia ia fa na ia wa le lumana ile lumana yo ainga lumana yo ekalesia luma na i o le atunu malo tatou malo io e wa ata mamai se whanau ia whapena fo i ona manuia inga maluu mafio anga ma le atunu ma le tatou malo ia ai o leo te vai atu i tala mai numa mau le tala le no whaalongo i tatou tala fo mai vai whanua ne le taia i le maasanga fo i le i Papua New Guinea le so i fua mai e pi i whaatasi mai e tasi lo la ate po le liva ia lo na winga la le la wai Australia no winga se ta o tonga lea e halo atu i ai fo mai a tama mai fo i le na atu nu ia a o le mea fo ia ele faingo fia fo a faingo mo la to research ia masila le tu ainga po ani a fianga e te ua fatino ta tonga ese fatino ta tonga tu ese ia ai fai nai ni si to tonga ia wa le na ta ua le sunga matawai na ta tu tanfo o le Papua New Guinea tina ai na o le tamale le alu ma avena yo na alu i Australia ai wo ia fo reporti mai le mai fo mai fo mai popoto fa pe mai
ia e ono e ia ile masa e ile to tasi ma mauri soifua e maliwai e maliwai pe a mai al tautonga o le ala tu fesili ma fau matua po le asa o le fai unga e fai talo fai o le o ia sofia o le ma fatia le ma fau ma le loto ia ono nei tala fa pene o nei o loa tā ua o la ufia ua mai ua fua i mai lea tua o le masanga ia a lea a fa apea la lea ia a wa o le ata mai a ia fa afo mai e fa apena e tilo i tu uma ia ma afianga o lesi ma lesi po wa afianga o tautonga ia ai paua le mea tātou te mapu ia i mea fa apene o na o lea tua o lea tua e o le ola ia tātou te tatalo i lea li e fe soani mai ia e whaasino mai fo i e lea tua le awala e whaasao i nai ia o pe o le na o vaenga o talitana noa toi fo i male to vai a mauil nei vaenga o te a waile o ka uang fo mai ioi ero ien ka fo mai ka ua ia lava me veo lau ngongu male male lau ki vau male lau ki ka ua langa ia male meo fua ngongu inga le ngau so o au kale ka maiki mai do ka mo ia mai fa ngong kui inga mai do la ia fa ki nga ia a kangi mai ai pai mai po mai ingu ia va venga malo si ai maui o le fa ungor vai aso le na a te tana loa ia ile fa ta piso le fitus full tau sanga ale kolisia sanga Maria le na ile la tu fa mo na ile ale hol fo ile ale onga matata ese Don Bosco ia ole na ile fo nga pe al tau sanga fo ale a matatu tau sanga le fanta piso le fitus full tau sanga a wa oil tentu ai vai mosana ai le ai ma se le ai ma so lo na mau mea ia wai ole ata te pisi ta ita ia ke makia se kai mi hoi ia bala au mai ia kenge ia ma ko ka sang ia fa pe mai ia va ai ka ko me ai fai kali la va fu fa pe va kwa tiki so le siva ma le lulu ia ai tarsia fa mo si mato wa onga ia fa tau no ina le manuia si ma ia foi o mea fa pe nei e mana ia e tate toi va ai ia ta ia ta classmates o ia wa leva ka ke ia e fua tu ia o lo wata e limas fulmon tu puta sanga o mato ia luna winga wa leva ia o te le o lo fo ia po wa ia nisi wa fai ilangi le fo launga o le la to so i fua ia ai o la to la so i fua mai ia manga ia ngai mea ia ka koiva ai ma felua ia mo koe kalango ia so ala ia wale lo por koe kalango muli le ia aloa a fatonu le tu lai vau tal tonu mau se sina fa fianga vai foi el tempo klame ia teli mai fa wau le tano anga fa so masani ni foi vai ngole tai au foi pesale RSA por rosa a male popa ia Oh
chua chu a e cha toi a Yesu e ona ta i ta i na fo i le au ma koi umare le tu e fo atu i le tupu tupu pe alo ali i o le file mu i fo atu ia alo
tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Tabele watia le tautua mele unanga la wala leo le si ufonga o Samoa ile nei fu i vaenga o le taiau leo watoe 20 minuti ona tale o le i tula iwa ia ile nei fu i vaenga o le taiau fa maloma fa talo fa toi fu i ia le wa vale ia le wa pasi mele o taxi malo fu ile tautua ile malu fe maranga ile tunu ia ile nei fu i vaenga o le taiau amaui Ioi ia Fatalo fa tu tatu tunu olo mafuta mai lunga le awal tele ia ai mai se fo i falfainga luenga pe afaina wa tau nu manuia ia wa a mata fo ia na tala la masini computer ia po wa a mata fo ia nga luenga i so se falfainga luenga ai wa matala fo i mal tatu leina e te vala au mai ai po aina so i fu mai ile aso valu le nei o te sema ia se italiatu talofa tatu vala au talofa Talofa. Iya, talok. Oi. Ako. Le o manino tele mai. Le manino, le service o telefoni. Toi vala au mai. Io ia, o lo mtala ta tole te fu programa le soi fo mas fanda. Ia wa fu ile nei vaenga o le tai au ia mai la to lo fa penao na soi fo mai. Ile nei fu ia. So mai le so valu o le masina le nei o te sema. Ia wa o lo os fa na wan nafi. Oi, aso fitu. Ia fa man ia tu lo so fu mau. Noi awa uma wa pas. Ia pe pasi o la fo. Inga la le la sa o no la ia kala disco inga. Le la scout ngei Awai making o ke le shout, ke scout. Okay, scout. Okay, por koskoso ko awa pe or vai se ne la vai. Ke le loa ma se me. Pa malon fa talo fa tu le sunga ya la manu. Oi. Io fa yona ma futa mai foi tanto. Mala mai manu. Io mala mai. Manu concentrate ile foi no le sa o le afiong al minsta. Awe ke kalkala ngoi lo ke fong. Ia ai talo fa tanto vala au. Ia, te sile fa mangole. Ia, familia nga so fo mas fa now. Le ai fa mangole ke ma o ke ma o sa sile nga po ba. Ia, on sai mai tu ile laina fa amole mole langa le fal tato por kalame. Io talo fai. Ia familia nga so fo mas fa now tu ipi. Tato por kalame. Ia pe ia uma foi ia fa en vala o me luon testas fitu. Ia luon testas fitu ia na tu mai le nei taile. Ele tu AP le si fonga o Samoa. Ia wa ia le fa le ina tu o lau a fa manuianga aso valu lona valu le nei o le masina o te sema ia po aina soifua mai le aso valu ia vala au mai le tatou telefoni talofa tatou vala au talofa ia o tafili po va ele pe o ke maua kuna oi talofa o le fai tatou por kalame lungo le ea o le te on ea taimi nei ia ai sei uma na toi vala au mai lea fa mole ia o nisi o le malo le tunu ia ai maui o le aso le nei le aso le nei e fa tau nui nai ia nisi o fa unga fa o sita ulanga o le matu e kanisia e to lua la ila ua ia o ali ia ua fa pena ona e fa ula ua nei ia vea ma fai fe au po patele ia e fa tau teia la le faunga lea i le malu fo i lea whaake po Samoa pia i nai Mulivai le Mulivai Cathedral e to lua la i la ua whamanuia tuai
Ia, na o le toa tasi le alia o te loa le sunga i apole fionga i le tia kono mo le temi nei lau tia kono. Le ala ko ta pena mo le fa unga fa o staulanga i a pasi a Paulo a fo mua. Ia i le nei fo ia so fa manui atu le tua ia i lau fa unga i le nei fo i tae au i lo fionga ia le staulanga fa o lioti. Ua pe o le botele na o pe o mai e fa unga malua. Ia wa mai a ma o la wa tu ua ia le polisi o ana nafi la sa ta ia ia le sunga i le o le matou e kalesia la ia onga ia sa ia ta ia le matou sauninga lo tu nafi wa nafi fo i o le sauninga o le sakala meta o le famantunga ia le aso nafi ia ona la sa ta imana ia i o le fe awan nafi tu e o le matua o launga wa'u o le malama o le lalulangi. O le tele i o wa'u na lau mai e le sunga i le taitai. O wa'u o le o tusa o Yesu. O Yesu. O wa'u o le toe tu ma le ola. O wa'u o le malama o le lalulangi o le matua la na o le aso nafi. O wa'u o le malama o le lalulangi lo na winga. So se mea tātou te whaia. Ia o le mala e te tauna malama uma mea a wa fai o Yesu o le malama o le lalolangi no mina tātou te malama fat le manga o miengi mea o le ta la o mea tau e pe kelo o mea o luma e le engi mea o kua ele ni mea pongsa le ai ma se mea fa pongsa e mana na o mea lava o le malama ia o le matou fe aula i le awanga o loku foi la ngafi ni ia le nganga i fa longo o le matou fe aula nafi a mo tu on la o le matou pantele nafi o le file mu o le file mu ia mo o le file mu o lo loto mo o foi le file mu ma ia fe au ia e uso ala ia fe au ta mol na ia tali atu ta telefone ia ta lo falta to wala au se fo mango ia le kama ia oi malo soi fua ki la lo kala au ngai pe ele o manino mai oi amo ni mo le na conexión ia o uma nga fa manga kuina lo o sfa nga u ele so no a lo que fa no mo puma e kangala ki ka fa ia que le fe pe que le ava mo aso o le asko ngai as for really ia o le asto nai o i kalo fai ia ma lo lava me siri fa aftaile tua wa lia lo was soifua ke le ka wala na ko fali i langa ia ke wa o ka se size tu o le au lia o le sofa nga o mai ngi na lo mangi ma lie ma pa po le vi ngai le a se kai mo ngi ya so ke le o ka o lai bangi ka usanga ke de lie lava o pa se kai ma le vi ngai po ia sama ia o le ka ngi sala fai so ma ko mo ko ngi e ku pa o lo lava so ma ko ngi kai ro isi wa ngo o le mo ku po o fea foi oi foi le sa no o sa le sa man oi ma lo so foi sa le o fea foi le te vala mai ai ni sanlonga sanlonga ia o a mai le tau manuia le tau e tu pa o lo lava e vai ama fa malu mai taimi okay ia skai lava i de lua sa de lua moka ko yuke ia fa tai foi vala au mai manuia lo asa soifua na fa amna tuina ia manguia fo ia tai io aso ono aso fitu aso vali ieri se tato vala au talofa talofa sauno mai talofa ia sauno ia sunga maui fa pe foi lo so atau lo soifua kai au ia langi mama ia ma ga kere pa longo kwa ko kala burni kai au pa kai ko ya le ka ko mo bangi ya fo ko polo ko fo berka ko wola le anga le fa so le ko ya o man ko kere bila ku ye sa pari o le fo a maka fo se au mga luengo ge ya so mele tau ya so longa le ya me uma le ai ka pa o lo a ma ga yer ka ye sa vai ia ma lo lava ioi
Molia koia lo whaanga uma mo ka ko paanga. Paftai. Ka ko ia ai mai se lo ko office ma malu. Ia ile anga le yo le kuar nge yaso. Paftai tele a manu wala au mai. O e udia ko ile kisimasi ma se kausa fo manguia. Ia ole whakalofa nga e waku nge ia. Mang ka veke sa pari. Paftai man ta vete manuia fo le ne yaso ma fuafuanga ma ti manga luenga fo yo le afenga yai Paftai wala au mai tato fa soa. Paftai. Ia soifua. Ma nei a tele saua sala fai ali le ma futa mai lunga o tato fa salunga. Ia ai mai se ia ole matala pe tato le na le to na minute ia. Mala au mai e fa manatu lo was soifua. A fa pe ole aso fa le lenga fa manga ko ia le afa ina. Le afa ina a en finka ko 3 step back, 3 step forward. Ole aso valu, ole aso fiku fo le nga, ole aso fiku, ole aso ongo nga. I happy so I don't fama we are desi lo maku happy puffing cake. Atalo fatu ile afionga ya toi malo samu. Ya e mafuta mai lava ile tato fa so ai tai au tele o tai au. Ya alo fatele atu ile afionga manuia lava ia tiute fo yo le nei aso le afianga yai. Yo e fa ole si vai un fata lo fa ya e malo malato vai ngai nai le LT8. Ia, io e karo fai. Foi ia wa matali foi nga wengo le nei aso. Ia mausu fo to tele a mise ia wa pe yo le vai tau nei tele tumu mai ai ia nei o tantu ai no foi ma tunu ma mau. A nga ila LTA mo le la tu temporary. Ia kusani ia laiseni. Le afo ia ma fai na fai tatu temporary o le fale meli o Samoa. Le pena fa afonga tatu atunu sa no ai le fa ululunga o fale meli a tavui. Ia o lai ma fai o le o nanga na lai ma fai fale meli ke wa alu mamau ka le LTA ia e malo. Ia lai ma fai na e suan le fale meli le ia pia fa sanga i ma fale tupe o le ANC. Ia e fai ina ia lo lai sene. Ma nei fo inisi o nanga tele fo ia tanto fale meli la to ia o le fo ia la to nanga le mo tanto mo tu sala fai. E mai e fo meli mai sala fai u pop. E fo inisi o fa mo moli mai fa pena. Famana tu fo tanto atu no le au fai pisinisi. Tato pisinisi ma company. Ia ole ia il tato package fa pitua fo ile le lima se lau tala ale tu AP ma TV iva. Ia ai fa sala lau umai pule oe fa sala lau wa ia fa sala lau nga fa pisinisi iso se time ole aso ia ma fa ia ini au live fo inga le talk show e fai fe so ani atu ile fa ala bilo ina o lau company ma lau pisinisi. Ia one ingalo ia ti oe ia se fa afisiri vala au mai ia ile tu AP va enga o tato marketi ia mo le na fuanga fa ala wilona le tu AP ma le TV va le fa solo le termine o kisimasi ia ona oni so tato fa ala wiloa al tato wala leo ai mesi fo le tato wa ala ata ia tu langa fo yo fansen longa ma le fa ala wiloa ina ia o na yo tato pisinisi ia mai mesi o mtanga ruenga malom fansen longa ia i mai le tato mtanga ruenga es el malo wa titel tonu fo e o tele ai na fai wi u fo ni tau sanga la to wi inga luenga matiu tele tunu ia e fa talo fa tu fo I pa anga ma sani ale si fonga Samoa le tu AP ele ngata ia tunu e mamao o lo mafuta mai ai ia fa pe fo I Samoa nei a me se fo I o le tama ia mai fa pe fo I nonu ia maisi ana pa anga uma ia ma sani lama ma fia e mafuta mai ia le sunga ia maumalo I fale asiu ia fa pe fo ia e malo le LTA ia ma pa anga uma lava siu fonga o Samoa ia mai se company ma pisinisi matanga luenga le malo la e mafuta mai nei taimi ia o le fautuanga lava va ai tatou talofa with a smile talofa ma le lau fonga fia usa pela kulkai au le ingo se kile se kupe ia ai tamo fai ata mai talofa ma lo le soifua ai ngale umar ko Fefe so rea mai talofa wa mai io le o nanga ngale le ai ia manuia nei aso nga luenga matiu te whenga mai tatou atu nu oi foi fa amna tuina lo na soifua
ia whaamanuia atu tātou por kalame o le tālofa Samoa ma le whaasoa le nei tae au i au tau maua ni aso soifua manuia fia ma le file mu i le whaatasi mai o le atua i le amatanga o ngā luenga matiute o le nei vai aso. Ia manuia fo i le whaawawina o lau tiute Dwayne le nei tae au o al tautua ina o le mamalo le tātou atunu. Ia tātou toi wheloa e fo i staimi o i luma mo le taimi le nei ia manu te leina le nei aso Samoa soifua. Ia, o le nape o na mai mon whafong mai le tātou atunu ia, o le tātou programe fo le tālofa Samoa, ia wawaloa toi foi. Ia, malato whai a mausisi leo tumose ni vaenga o le tai au mantua tale iwa tātou whansalau tu sao, ia talafou mai le leiti o whawau malo New Zealand. Ia manu te leina, ia le nei aso i lau singa matiu te le tātou atunu whamangalo mai foi ma o mamaui. Ia se upo foi ma se tala, ia awa foi le tātou por kalame, manuia tele, tiu te mga luenga le tātou atunu.